mis tías. Yo no... Bona dona i rutien Vincent, me la vas a estir chitia. Tu la li ai du? No, me la estia sed tia amon la vasas unu kiu sekvas, io venas. Do, mi atendas vin. Puh. Ĉu ĝi venas? No, tio estas timiga. Ne, ĝi ne estas veninta. Tio bonas. Ah, ĉu ne sukcesis? Venu jam. Yes. Whew. Fick. Okay. Tio estis alia timiga momento. Ĉu ĝi eniras? Venu. Mi devas atendi ĝis ĝi vere estas en ĉi tiu eta ĉambro, mi pensas. Ne, ne. Yes. Ok, mi pensas ke tio devos esti sukceso. Ci venos verŝajne kaj malrapide mortos pro tiuj blokoj. Mi scias ke tio ankoraŭ prenas iom da tempo. Mi memoras tion de la lasta provo. Devos atenti ĉar ĝi povas ankoraŭ trafi min. Mortu. Do tio faras multe da damaĝo, sed ne sen fina kvanto. Ok, bone! Tio estas unu. Mi devus uzi la telvortilon por eliri. Tio estas malpli danĝera. Ok. Mi ne plu estas travidebla. Restas du! Haha! Jen, ambaŭ. Ĉu mi jam mortigis la bovicon? Mi pensas ke ja, ĉu ne? Ĉu tio estis dum ĉi tiu ludado? Mi ne memoras. Ok, tie estas unu. Mi timas ke la alia venos de la alia flanko. Sed ankoraŭ neniu venas. Do... Do la travidebligilo estas malpli forta, malpli bona ol la... Nu, la... netrafebligilo. Sed... Tentu. Sed daŭras pli longe, mi kredas. Do mi ankoraŭ zorgas ke eble la netrafebligilo ne sufiĉos. Do la netrafebligilo estas tiu kiu igas ke mi ne povas esti damaĝita fakte. Eble la nomo devus esti io pri tio. Ĉu ĝi estas? Ĝi estis jam ĉi tie, ĉu ne? Jes. Aŭ... Venu. Ĉu ĝi estas? Kie ĝi estas? Tie? Venu, jes, bone, eniru. En ĉi tie. Ne, ne faru tion. Jes, bone. Aŭ! Ok, mi devas... Ok. Mi zorgis un momente ke mi mortus, sed ancora ne. Post ĉi tiu, mi devos trovi iom da resanigo. Por la lasta minotauro, ĉu ĝi jam... Ne! Mi povas fari tion. Ah, ĝi mortis, ĉu ne? Wow! Ok. Au. Momenton. Do mia... cap audi... audiloi... iam rompigis, kai pro tio mi nun devas...
porti ilin iom malfacile, kaj tiel dolorigas al mi la kolon. Do tiel mi devis pauzi momente. Okej, mi malŝparu, ne zorgu pri tio. Okej, nur restas unu minotaro kaj nur restas unu ilo por helpi min kontraŭ ĝi. Mi esperas ke sufiĉos, jen vi estas. Tio estas la malĝusta flanko. Mi devus iri ĉi tien. Do, sekvu min. Ah, ankoraŭ estas tie la boviĉo. Do ja estis alia ludado, ke mi mortigis tiun. Jen la minotaro estas malantaŭ ĝi. Sekvu min. Ah, mi povas preni novan ŝildon por havi pli da armaĵpoentojn. Per armaĵpoentoj. Kie vi estas? Sekvu. Venu jam. Mi devus kompreneble nun konservi, sed mi ne volas fari tion, ĉar tio estas iom trompa. Jam estas iom trompa, ke mi konservis dum la ludado post la ekstera cirklo, la eksteran cirklon venki, sed aŭ almenaŭ tion mi povas akcepti. Ĉu ĝi estas ĉi tie? Ĉu ĝi? Jes, jes, ĝi estas. Ĉu ĝi venos jam? Ja. Okej. Sekvu min. Okej. Mi ja ne havas multe da tempo nun. Jes. Okej, bone. Oh, ĉu mi sukcesos? Ĉu estos la tria? Do se ĝi venos ĉi tien, mi devos fuĝi tra la teleportilo. Do mi havos... Mi esperas, ke tio donos al mi sufiĉe da... Donas al la blokoj sufiĉe da tempo por mortigi ĝin. Ah, la ĉi tiu ilo daŭras pli longe ol mi pensis. Do bone, sed nun ne plu. Ĝi ankoraŭ vivas? Jes! Oh tie, estis la tria! Tiu. Wow! Do ili ĉiuj estas mortaj nun. Oh, mi estas tiom feliĉa. Wow! Okej, do mi pensas, ke finfine... Mi venkis la levelon, ĉu ne? Oh, atendu, estos... Post preter la teleportiloj venos kvin aliaj minotaroj verŝajne. Ne, certe ne. Okej, mi prenu ĉion, kion mi povas preni. Ĉu okazas io tie? Ne. Oh ja, jen, jam estas la fino de la levelo tie. Tiu, la bluaj. Do la ruĝaj, kien konduku tiuj? Mi ja devus... Okej, estas alia... netrafible... plekilo tie. Aŭ ne damaĝeblilo? Mi ne scias... damaĝeblilo. Okej. Mi prenu la aferojn en la ruĝa. Do, kiel mi preparu ĉi tion? Okej, estas neniu danĝero ĉi tie. Bone. Do tio, eble... do, verŝajne... pli bona maniero por batali kontraŭ tiuj estus simple iri al la mezo kaj uzu la teleportilojn kaj eble tiun ringon por honeste batali kontraŭ tiuj minotaroj, sed mi preferas la manieron laŭ kiu mi venkis. Okej, ĉu tiun? Ne, ankaŭ tiun mi ne plu povas preni. Do ne plu la armiloj. Ĉu estas alia afero, ke mi povas ankoraŭ preni? Ne, ŝajne ne. Do tio estas ĉio, ĉu ne? Jen. Nu, mi ne traduku tion. Mi povas simple mem legi. Ĉar mi ĉiam fuŝas tiajn tradukaĵojn. Estas pli da malbonoj. Okej.
Kiel mi pramo. Oh, jen. Ĉu tio estas kien mi nun devos iri? Tio ne estis kie mi estas, ĉu? Ne estas kie mi estis. Do, bone. Tio estis do la dua levelaro. Kaj estas almenaŭ unu pli. Kaj mi pensas ke fakte estas tri pli. Jen. Tiu indu mi jam ludis kaj restas tri, sed nur unu el tiuj tri, mi pensas ke ĉi tiu estas plena levelaro kun mi pensas naŭ leveloj. Do mi ludos tion poste kaj por nun dankon por via spektado. Mi esperas ke vi estas egale feliĉa al mi. Kaj ĝis!